Halai, Makeup by Vittimut tikilluaritsi. Ullumikkut una isikkoq dramatiskeq, allanalaartunnguaq sanassavara. Nalunngilara immaqa ingattarsertorujussuusoq. Soo kisianni aamma ilissi Halloween festertarussi una tulluartorujussuussaaq unnummut tassani atussallugu. Ullutsinni Halloweeni atorneqaleraluttuinnarpoq aammalu nalinginnaaleriartorluni. Soorunami aamma inoqarpoq ilaasa nuannarinngikkaat Kalaallit Nunaanninngaanniinngimmat, kulturitsinniinngimmat aamma ajorineqartarmat, kisianni aamma ajunngilaq. Kiffaanngissuseqarpugut tamavitta Halloween. Uanga nammineq isummanni Halloween fest nuannarisartorujussuuara ingammik qanorsuaq sanasinnaasarama. Asuki immaqa ersinartulikkersaanneq, aliortugalikkersaanneq nuannarisorujussuusarakku Halloween festi aamma imaluunniit Halloween nuannarisarpara aamma. Neriuppunga paasinartut nassuiaatigut. Uani videomi aallaqqaasiummi aamma eqqaalaassavara Nakuusakkut suleqatigalugit una videop ilaava sponsorigarmat. Maannakkut kampaania ingerlataat taaguuteqartippaat Ikinngutaalluarpit. Taakkunanilu videoni paasititsiniaaneq ersarittorujussuuvoq, tassa imatut qanoq ikinngutaalluarsinnaaneq, qinngasaarineq qanoq unitsinniarneqarsinnaanersoq, taavalu aamma meeqqat inersimasunik ilikkartarneri, aammalu meeqqat kiserliortut imaluunniit pinnguaqatissaalerusut qanoq pinnguaqatigiumasinnaanerlugit assigiinngitsunik eqqartuipput. Nuannersorujussuupput ingammik meerartaarluni pingaartarnermut toqqissisimallutik meeraqatiminni atuarfimmiluunniit inissisimanissaat, meeraqatiminik ilagisaqarsinnaanissaat. Taamaammat tamanna torraasorujussuuvoq kampaania ingerlanneqarmat. Facebook-sidiat taavalu YouTube-kanaliat allattorsimaffimmut kanunga allakkumaarpakka, alakkarniarisigit. Qallukka pereerpakka, taannaalaannguarpakka taavalu dramatiskiunaalaarlugit, immaqaasiit isikkoq sanariarukku aaqqiimissaaq. Taava aallaqqaammut una Maybellineminngaanneersoq gel eyeliner atussavara, qalipaataa black qernertoq. Una qaqortutaa aliortugaasartaa qallukka tikingajavillugit nuisasussaammat, taamaammat qernertoq maanga isima perittarfiata nalaanut taamaallaat tarnussuutissavara, taavalu uisorersaamannaaffiata nalaanut. Inisseriarukku. Inissisimaneri assigeqqissaanngillat, kisianni qalipaatinik tarnusseriaruma imaluunniit qalipaatinik allanik atuleriaruma aaqqiimissagunarsipput. Una aasiit eyeshadow palette tigoriarukku BPerfect Cosmetics suleqatigalugu Stacey Maria MUA. Taava aallaqqaammut una qernertoq atoqqaalaassavara eyelinerilu satserlugu. Taavalu una qernertoq qummut arriitsunnguamik akulerussuuterusaarlugu. Qalipaat tulliuttoq kajornerulaartoq takusinnaavara, kajortoq kissangajattoq orangeangajak aappaluttutalik. Immaqa una misilikkukku qalipaat Hole, kajortoq aappalungajattutalik. Taavalu taamatut aasiit qummut arriitsunnguamik akulerussuuterusaarlugu. Una qernertoq qaangilaalaannguarlugu qummut. Aallaqqaammut aasiit titarnilioqqaalaassaanga. Taavalu qalipaatip uuma inissisimaffissaa aalajangeqqaalaarlugu, inisseqqaalaarlugu. Aamma una aappaluttoq tigulaassavara Inferno, qanoq taasarnerpaat unerleq. Taavalu annikitsumik maanga qalluma naaffiata nalaanut imaluunniit aallartiffiata nalaanut tarnussuullugu. Asseq malillugu qallui qaangerlugit qalipassimagamigit taamaammat assinganik aamma uanga taamaasiussaanga. Taamaaliussaanga. Qalipaataa uaniittoq eqqunngitsuulaarakku taava una Anastasia Beverly Hills Prism Palette tiguara taavalu una Saturn atorlugu. Tassunga maanga qalluma aallartiffiata nalaanniit ammut tarnussuukkakku ilorraallattorujussuuvoq taavalu assimut assingunerulerluni. Foundationilaariarlunga taavalu kiinara ilusilersorlualaariarlugu uterfigeqqissavassi. Isinnut ingerlaqqitsinnanga taava manna ipissalaassavara qanoq taasarpaat, manna titarneqqissaajugami uani assimi taanna ilaariarukku. Manna qaammarsalaassavara pulverinik. Una atussavara Aqua Assurance Compact Foundation, J.Cat Beautyminngaanneersoq, qalipaataa atia Porcelain. Taamatukanneq. Ukua pulverit uninngatikkallarnerani isinnut ingerlaqqissinnaanngorpunga. Immaqa manna aamma pulverililaartuugukku qalipaatit taartut atulerakkit. Nakkaaffissaralugit annanniassavakka ukuninnga pulverinik. Maangaana aamma maluginiartariga nakkaasoqariataartartoq, taamaammat tamanna ilanngutilaassavara. Aallaqqaammut qalipaat qernertoq atoriarukku. Una annikitsumik atoqqaalaassavara Intuition kajortoq taangajortoq. Taavalu qernertup ataatunginnguanut tarnussuullugu. Kisianni ammoorpallaassanngilara. Qalipaat una atoriarukku aappaluttoq orangesiangajak qanoq pinerpoq. Lit taamanna ateqarpoq. Taavalu tamaanga tarnussuulluinnarlugu aasiit. Sivisulaartumik isikka aaqqissorluarniarsarivakka taavalu akulerussuulluarniarsaralugit. Manna makeup fjernerimik taavalu vatsimik qernertoq eyelineri piiarnikuuara maannakkut qaqortulertariaannanngorpoq. Una aasiit Suva Beautyminngaanneersoq Hydra Liner. Qalipaataata atia Space Panda atussavara. Taava børste, concealerimut børste atussavara. Taavalu uisoreersaanut tarnussuullugu. Pissangagaara qanoq issanersoq, neriuppunga iluatsissasoq. Ukua aliortugaasartai maanga naajartorneranut taarsiartoramik, taamaammat una qernertoq atulaassavara annikitsumik. Taava manna taarnersalissavara. Uku aliortugaasaqqat unitsikkallalaalerpakka aamma isummanniit toqornerpaannginnamik. Taava suli eyelinereqartussaagami tamaana. Tamakkununnga ingerlatinnanga kiinara aaqqissulaariarlugu. Tanissimasaa dramatiskiusorujussuuvoq. Taavalu kiinaa ilusilersorluaqqalluni. Singorsaatigaluunniit naammannginnami. Taava eqqornialaariarlugu taannartaa. Immaqa una atortuugukku isima ataanut atornikuusara una qalipaat Lit. Annikitsumik. Neriuppunga annertunaassanagu. Taavalu tamaanga tarnussuullugu. Assimi singorsaat maanga ingerlagami. Ulussamiit qingama nalaanut tarnussuutissavara. ColourPopiminngaanneersoq una highlighteri atussavara. Atiaana ersinngitsoq takulaariarlugu. Qalipaataata atia Here Kitty Kitty. Taanna kuultiusaavoq uungalu isikkumut tulluarluni. Taanna atoqqaalaassavara. Qangarsuarli una atorakku eqqaamanngilara qanoq innersoq. Isikkoq naammassitinnagu imaluunniit qaqortumingaasiit eyelinerilertinnanga. Ukua Flower Mousse-it peqqaalaassavakka, iluatsinniarsarissavakka mikisuaraarsuugamik, neriuppunga vakartuussanagit. Thought I met you at the wrong time. Then you caught me on that one night. Girl, I wanna know, How this thing get out of my control. Zip line into your timeline. Hey, that body don't lie. I didn't care for the hype, yeah. But when I saw you tonight, ooh, girl, you know just what you doing. I'll go 1,000 miles to show you that I'm right for your love. Hey, keep breaking necks when you passing them by. Make sure they know that you taking love in your vibe. Let's be forever tonight. And I will let you make up your mind, but I can't wait. When you coming over, let me be your chauffeur. Baby, I will keep on calling you love till you do the same. Let me take Taamaasillungalu una isikkoq naammassiinnaqaara. Silisunaarpara ilumoortumik una isikkoq, qassit tiimerpara. 5 tiimimut ingerlavoq. Ukuunerupput aliortugaarsaaqqat sivisoqutaanerit taavalu ukua flagermusiuniaraluit assut sivisunaarpakka taakku sananiarlugit. Uku ukua misilillugu kontaktlinsit aappaluttut, mærke allakkumaarpakka uunga. Uunga isikkumut tulluanaarpakka, qujanaqaaq atigakkit. Nalunngilara una isikkoq ingattarsertorujussuaq. Kisianni aamma halloweenerpaluttumut qanorsuaq pisinnaagatta nuannequtaasarami taamaammat imaallaat una isikkoq misilippara. Una videolu naanialissavara, qujanarujussuarlu Nakuusamut taamatut attavigigassinga suleqatigiumallunga. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye.